Online sa firing line. Joining us over the phone is Councilor Lady Liz Gonzales, ang Liga ng mga Barangay President sa Bacolod City. Councilor, how are you? Good evening. Good evening, Action Art. Good evening sa tanan listeners ng Action Radio Bacolod. By the way, in behalf sa mga numbered barangays, di do galing doon kung makita ang takuling. Di daw may mga zero cases ng COVID-19. No? Sa mga pila ka mga inadlaw na, do, sobra ng gani sinimana. Congratulations ni sa mga barangay nga kaupod mo, Councilor. Pero ang takuling doon ay madalaw. Yes, Action Art. No? So, of course, gina-congratulate natin ang aton ng mga BHERTs, ang aton na headed by our barangay officials, and ato kanang barangay. Kapupod na ang aton ng mga pumuluyo sa aton na COVID-free barangays, no? So, Action Art, ang barangay Takuling, Kabudlay, it COVID-free. It's because we have 40,000 population. So, but with the support sa aton na pumuluyo, we are trying our best to eradicate COVID in barangay Takuling also. Pero subong nubo-nubo na ginman kung positivity rate dira sa inyo, ang daily nga record, ma'am? Yes, correct. Action Art. No? So, last time, sa nag-peak kita, last few months, no, may double digit din na everyday ang ato na cases. No? So, subong nakita natin na may kita day, ganun na wala cases, may kita ang aton lang gida maximum subong is 8. Ang aton na minimum is, of course, naka-0 kita. But Okay. mostly, nakita sa 2 or 3 per day, Action Art. Very good. No, at least kabay pa ma-maintain na, ma'am. Pero sige mangyapon niya ang contact tracing kag pag kuha sang swab testing, no, sining mga close contact. Yes, no, so part na siya sa aton na protocol o kung aton na system sa Emergency Operations Center. Amo na siya ganyan system naging present natin sa Iloilo City. Excuse me, and sa other provinces, no? So, that's the time na may kita first contact tracing, then for those na first gid extraction, gina-extract agad ang atong ginahimo gid Action Art, ginaano tagid na wala sang home quarantine, no? Para at least hindi ang bilog na household na affected. And number 2 is the contact tracing, sige gid na. In just in case na idilaon ng isa ka cluster sa aton na Emergency Operations Center, ang aton na operations for COVID-19 will also be affected, no? So dapat all in place gid ang aton na clusters o kung aton each team sa Emergency Operations Center. Okay. Now, nakita ko sa reports on DILG, damo gyapon gapinasaway kag damo gyapon ang magin dakop sa mga otoridad nga nag-violate kapin pagid wearing of face mask. Sa inyo dira sa report kag monitoring pagpatuman sa health protocol sa aton Barangay Task Force Disiplina, kumusta subong do nuto na ginman ang publiko kag nagakooperar? So sa Action Art, this is the reality sa ato makaprokan o kung sa ato na barangays na there are some gidyano na at ng pumuluyo, especially subong ng alert level 4 means ng ang mga bata nagsusulod na malls, damdamo man nagsunod sa mall, no? So ang ginusan na ng restriction, so they are thinking na pagka-loose, wala na si COVID, no? So, ginakasubo gid sa ato ng Barangay Task Force Disiplina, that damo gyapon violators, no? Especially during the weekend, ang ginaugtasan gid ang ato ng mga illegal cockfighting, ang ato ng mga illegal gathering, no? Na wala ka face mask, wala man social distancing, so makikanta na nasubuan kita for our barangay frontliners also na nag-sacrifice 24/7. But yet, wala ka-operate ang ato na tumuluyo. Daw sa ibang barangay ito nakita ko nag-trending sa video nga nag-tinabok ng langoy suba. Gatinabok sa suba. Oo, nga nagapamulang nga daw ginlusob sa mga otoridad. Linagoy sila upod kabanlok na. Hindi ito sa ibang barangay? Yes, sa Pantabella subdivision Action Art last weekend, no? So, why man ito ngalan ni JM Baiken? Sorry. Isiling ko, Councilor, why man ang ngalan JM Baiken ito nga taga-takuling ka na mulang? Why man, no? Wala man. Wala. Kaya di amon ay, tini mo, siling ko basib la ipoy-ipoy siya, tumanto siya.
Wala. Wala, Sir Art. Grabe no, grabe no. Ako na lang, ni sitwasyon. May nagapulo pa mulang pa madam? damo pa na, ibang lala na dakpan, Action Art, no? Ay, grabe. So, tiyan mo na, sir, kung hindi mag-cooperate ang ato na pumuluyo, chances are, ang ato na Christmas celebration will be also limited, no? So, ang ginakasibo, tigid ang those na sa vulnerable groups like the senior citizen and those with comorbidities na lives na affected, no? Especially nga ato ng mga kabataan, tigid, no? So, if hindi kita mag-cooperate, hindi matapos si COVID, hindi mo pa ng mga individuals ang hindi mo mapavaccine, Action Art, no? So, tanan will be affected, our economy, pag ang classes, masang education sa ating mga kabataan affected man. How about, kundi isa sa ginakampaign naton is the vaccination drive of the city by the COVA Council, upod dira sa EOC. Sa mga barangay subong, like for example, Takuling, kumusta ma'am ang percentage sa mga nagapabakuna that includes sa mga regular nga mga age kag sining mga minors? Okay, so for the vaccine sa aton, yun ang mga adult, Action Art, so isang last time, kapangakid kay Grabe ang pila, subong, ginanlanda natin, gawin nga na nato lang ato naman power sa ating vaccination center kay Jutay na mula nagapa-vaccine, no? Ang iba na hadlok pag gihapon kay may ginabatsyag, high blood, diabetic, may mga zombie, no? So mo ng mga reasons gihapon. But we are happy kay with the guidelines na hindi ka travel and those na hindi vaccinated, at least may reason sila to na nagpa-vaccine. Ang reason is to travel. Second, is to be protected, no? And for the 12 to 17 years old, nagamat-amat naman kita sa ato na kabaranggayan, vaccine sa ato na minors, no? Kag with a cooperation sa ato na mga schools, both private and public, at least nagamat-amat naman ang ato na mga pediatric vaccination. At least sa palayon ng campaign or aid information and education campaign, damo na ginman subong, amat-amat ang nagapabakuna. Sa inyo, naka 50% sa barangay, ma'am? Yes, I think more than Action Art, no? Ang minors natin matugangan pagid. So, hopefully, we can have herd immunity very soon, no? Action Art. Pero ang sa inyo barangay, like for example, Mansilingan, may mga ginahatag silang bugas, sa inyo, why idea subong? So far, the strategy sa taga-barangay, wala na kami Action Art, no? Kay we're trying our best na ang vaccination ipalapit man sa lugar na kundi sila nag-i-start. Finally, in behalf of the Liga, anong mensahe mo mabilin sa aton mga pumuluyo sa 61 kung mga barangay sa Bacolod City? Okay, so thank you again, Action Art, opportunity, no? Kag ang ato na continuing appeal upod na ang ato na pinalanggan na Mayor Ding Mirardia, Vice Mayor Alcid Pamilyaran, kag ang ato na bugos na Emergency Operations Center, gina-appeal naton sa tagsatag sa Bacolod noon na COVID is not yet over. Ang ato na health protocols hindi na ito hagkalimtan, no? Ang ato na Bacolod Respiratory Center, in case mag-develop kita symptoms, open na siya, kag-free na siya, hindi ito maghuya-huya, no? And also, we are appealing for the cooperation na to be vaccinated, no? Ang ato na 12 to 17 years old, ang ato na mga adult, ang ato na vaccination center is very accessible. May malls kita, may Jollibee, may barangay, no? So, let's be vaccinated and protected because we can go back to normal lives. Ito na economy, mamatama tabalik, ang face-to-face classes natin, mamatama tabalik. And most importantly, ang aton na mga ng kalipayan natin, ng aton. Alas 7:32 na. Action firing line. Naiga pa namin ni si Councilor nga dali nagilanto tani ang iya sining nga mensahe na wag tang pa, no, ang iya sining nga linya. Balikan ta siya. Sorry gid Councilor na utod ang aton linya. You were saying kay na? Yes, okay. So, Action Art, no? So, ang ato na vaccination, ang ato na cooperation, let us
isalig ka lang ang studies sa aton na DOH kag sa aton na mga professionals, medical professionals regarding the COVID, no. So ang at cooperation ginadi naton ang kinahanglan and oneness para matapos ang aton na crisis sa COVID-19. So thank you. Kag of course Action Art minapasalamatan naton ang BHERT sa tag sa barangay kag ang aton na mga barangay kagawad and punong barangays who are working 24/7 para sa COVID operations naton and prevention also. On that note, Councilor, salamat gid, good night, kag maayong gabi sa liwat. Thank you, Action Art. Good evening. Action firing line. Ang Liga ng mga Barangay President diri sa sudad sa Bacolod, kita mo ha. Ang DILG nagapakita sa record nila nga kadamo pon sa mga nagapasaway, di siguro ang thinking nila kung mo nagnubo na naman ang kaso sa COVID. Di do medyo may pagkumpiyansa Tara ko sa kulingkod si Councilor, padamo gid nagapasaway da nga nagabinulang. Action firing line. Kabudlay gid no, hindi anay kamo abi magala ka pag-venture sa inablang ma-venture ka nga inang kadelikado ay labot nga tinagabulang ka lang guro basi kung may mga ginatawag man na sila nga manugbantay dahin, no? Mga lookout mong guro sa mga dalanon nga pwede makalusot ang pulis da nga mag-raid sa inyo pero ti uway ginablas ang kayuhan baka ulat gina tuduin nyo matyagan ko sa uli kung magbalik na nito nga ang sanggaliera buta bla permi ang mga manungbulang hidlaw-hidlaw ng publiko sa mabinulang sa barangay ngay ng magapangayo bla sa permit para sa ila sining kapiyastahan pamatyagan ko magalira ni sang mga bulangan ni pamulak ni siyang tawo mo. Action firing line. Laing gidya nga nagalantaw ka bulang sa online nga nagasulosinggit. Kalaing di kung ato-katuga way kalo sa sulod mo. Di ba? Sa galira na sa mga bulangiros. Kaintindi kita. Nga isa sa mga nagbantog man ang negros sa mga patubas nga manok di mo. Grabe man ang quality. O kag madamo gid man sa mahilig magbulang sa aton. Pero please, in the name of cooperation, aber nugay anay kapinasaway abi, no? Siling ni kapitan hindi gid maimbitar. Siling ni councilor sa mga barangay nga mayara gihapon padayon nga nagalapas sa health protocol. Pamatyagan kun dali kun halugan pag nga